Dobro jutro, sem na poti na Grindavc, če bo vse po sreči. Bom predvsej za Vikoči videl, kako se bo gor videl. V glavnem, ja. To je to. Malo počitka. Se kar vleče tale vrh, tale Grindavc. Ni konca. Ti oblaki. Brauchst du? Ja, ich habe leider nichts dabei zum Stempeln. Ah, okay. Aber du hast das oder? Nein. Nein, also auch nicht.